caporal-chef est un abruti. Il est encore plus bête que ma verge est mignonne. Il vit avec une pauvre tête, vraiment une sale conne. Tout sauf une esthète, tout sauf une athlète. Ils ont des enfants, tu m'étonnes. C'est cool les allocs, ça paye un ou deux frocs, 2-3 litrons, mais surtout pas de chichons. Ils détestent les drogués, mais admirent les alcoolos. Ils sont tellement rigolos comparés à ces pauvres cabés. Vous l'avez compris, ce sont des malappris. De pauvres ilotes ressemblant à des chiottes. Il était dans l'armée, tranquille, hyper planqué. Il est fier comme un coq de ses médailles, de ses galons. Il n'a jamais vu un ennemi au long de sa triste vie. Il était standardiste à la Réunion. Il est plus boc sur boc. Il s'est fait virer les pompiers. Il faisait honte à tout ce petit monde. Il prend son pied, pauvre crétin, à regarder la télévision le soir du réveillon. Pourquoi ne pas lire Tintin? Il est mécanicien, mais il est incapable de réparer sa propre voiture. Il n'aime pas les chiens, préférant les chiens hitlériens. Il n'a pas été fichu de faire mieux, pauvre vieux, que caporal-chef, en 15 années passées à marcher au pas. Il ne brille ni par une brillante intelligence, ni par une sidérante pertinence. Il joue à la PlayStation, il n'est pas sous on. Quant à sa triste moitié, c'est une incapable notoire, tout juste bonne à boire. Tous les étés, braves petits bilochons, ils vont sur la côte d'Azur. Ils s'imaginent revenir, au milieu de leur champ, avec un teint de pêche. Ils me font trop rire, ces pauvres métro-boulots dodo, abrutis par l'alcool, mais pas par l'école. Ils ne jouent pas au PMU, ni non plus au foot. De parents, même pas de shoot, mais plutôt de cul. Il a un braquemar horriblement démesuré, du moins à l'écouter, ce maudit connard. Il critique les cas sociaux, ce sont des bons ariens, des pays à rien foutre, qui boivent comme des outres, qui maraudent comme des loutres, qui marchent comme des poutres. Ses parents vivent du RSA. Il vénère Arthur et la Star Academy. Ne lui parlez pas, surtout pas malheureux, des Racines et des Ailes ou de Thalassa, encore moins un triste cire de questions pour un champion. Il est laid comme un fou, content en recomptant ses sous. Il ne s'intéresse aux belles, préférant le Ricard et le gros blanc. Elle est allée à la fac, elle volait à la FNAC, régurgitant déjà des packs, nous aurait suité la bac. Elle est énorme, on dirait un orme, elle est si moche qu'on lui mettrait des taloches. Ils écoutent Florent Pagny et aussi Messi Renaud, mais ne fument pas même une Marlboro. C'est mauvais pour la libido. Elle l'a lu dans Bonne Soirée, à moins que ce soit en confidence. Quand elle va chez la coiffeuse, diminuant sa ration de gueuse. Elle adore la bière, on le voit à son allure, tout sauf Altière, tout sauf Isabelle Adjali. Tous ces mentaux s'extasient devant un nouveau-né, mais détestent la différence, distillant la défiance, insinuant la méfiance, rejetant la schizophrénie comme une honteuse maladie. Ils brillent par leur absence lors des funèbres enterrements, que ce soit un copain, une consoeur ou leur propre sœur. Ils sont super amis avec le petit frère, un misérable R, hypocrite sur moi, faux jeton, encore plus couillon qu'un miséreux militaire pour vous dire. Son hirsute greluche a un poil dans la paluche. Elle œuvre dans un supermarché. Suce-t-elle le boucher? Elle fait aussi des ménages. Elle n'a plus d'âge, déformée par les grossesses avec ses énormes fesses. Elle ose se déclarer assistante maternelle agréée libérale, cette misandre vénale. Elle se prend pour un notaire, cette ginandre rombière. C'est une misérable gueuse, tout simplement une voleuse. J'étais obligé de fréquenter quelque temps ces horribles personnes. Je n'en garde pas un bon souvenir.